Dedem kelgen o yaqtan, babam mında dünyağa kele. Tabiy, nenemniñ de babası o yaqtan kele, nenem de mında dünyağa kele. Biz de endi ondan soñra kelgen nesiller. Biz tabiy mında. Крымские татары массово переселились в Болгарию из Крыма после Крымской войны, но и здесь им пришлось несладко. В 80-е Ракин эмигрировал в Турцию, там он прожил 25 лет. Затем вернулся в Болгарию. Ракин рассказывает, крымско-татарские традиции постепенно забываются. Когда-то и здесь играли пышные свадьбы. Üç kişi toplanır, qadın, qız, çoluk, çocuq, toy, şar, gür oynar, küler, keter. Soñra qave ocağı ola dedik, qart ağası oñ bir, sol bir oynana. Bola edi. Şınnay ediler soñra, deliqanlılar qızlarğa şınnay. В 80-е годы во время насильственной болгаризации в Турцию переехали многие крымские татары, жившие в Болгарии. Некоторые из них так и не вернулись. Эрсин родился в болгарском селе Чуфут-Кую. В 84-м семья Эрсина эмигрировала. Сейчас он с семьей живет в Стамбуле. O zamanki ükümet asimilasyon politikasını daa erkenden başlağan, yavaş-yavaş. 1970-te köyde türkçe dersler berile edi. Ne zaman biz tatar balaları da istedik türkçe oqumaq, biz dedi, siz tatarsıñız, türkçe oqup kirmeñiz kerekmi, dedi. Biz o zaman kiçkene edik, tabi, quvana edik. Top oynamaq kete edik, e, ne güzel biz derske kirmimiz dep, amma ondan soñra añladıq bunı. Amma üç-dört sene soñra türkçeni de yasakladılar, türkçe de oqulmadı. Тем, кто остался, пришлось пережить болгаризацию, пытаться сохранить свою культуру. Село Ломница раньше называлось Матлым. Это название придумали крымские татары, но сейчас никто не объяснит, что оно значит. Здесь проживают около 30 крымско-татарских семей. Местные чтят традиции своих предков, соблюдают пост, отмечают религиозные и национальные праздники. Qıdırlez altısında bola ya, mayın altısında, onıñ birinci cumasında mezarlıqqa ketemiz. Mezarlıqqa ketemiz, anda er kes ölüsine qadım, yasın, 41 yasın, kim çıqqan bolsa, bağışlay, maylı qalaqa yasaymız. Они никогда не видели Крым, не знают, из каких поселков полуострова приехали их предки. Их любовь к родине в бытовых мелочах, сохранившихся от стариков, в рассказах о крымско-татарских традициях, цепляющих за живое песнях. Üyümiñ aldı tereklik, Cel eskende sallana, Dalına qonğan boz torğay da, Cırlay da cırlay tavlana.